Саҥа күнүнэн, саҥа санаанан, саҥа эрэлинэн олоҕу олоруохха, онон дьоллонуохха, чэгиэн-чэбдик буолуохха диэн тураммыт бүгүҥҥү Кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Билэргит курдук, биһиги хас өрөбүл ахсын сарсыарда 10 чааска тахсабыт. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы ыалдьыта эһиги номнуо билэр, күүтэр ыалдьыккыт Михаил Михайлович Постников. Кини Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, мануальнай терапия бырааһа. Ааспыт биэриилэргэ тоноҕоско сыһыаннааҕы кэпсээбитэ. Бүгүн сколиоз уонна плоскостопия суох буолуутун хайдах ону сэрэтэр туһунан кэпсэтии барыа. Он Михаил Михайлович үтүө сырданан бүгүн кини сиэннэрэ Айта, Вера көмөлөһө кэллилэр. Дьэ, Михаил Михайлович, ити билиҥҥи ыччаттарбыт олох аҕыйахта хамсанар буоллулар диэн этэллэр дии, киһи барыта төрөппүттэр даҕаны. Онон буоллаҕына дьэ саҥа үүнэн сайдан эрэр оҕо сиһэ били сайдыыта били уларыйар. Онон буоллаҕына итиннэ биһиги хайдах онтон харыстаныахпытын сөбүн туһунан кэпсэтэбит дии. Дьэ, баһаалыста. Ити онаһан элбэх оҕо кыра саастарыттан ити сколиоз диэнинэн, плоскостопия диэнинэн ылларан эрэйдэнэрин таһынан аны бу ыарыы куһаҕана диэн 18 сааһыгар эрэ диэри эмтэниллиэҕин сөп, эмтэнилиннэҕинэ. Онтон ыла үйэлэрин тухары эрэйи көрөһүлэр кыахтаахтар. Ол инниттэн хайдах гына... Саатан хаалар буоллаа дии? Он хаалан хаалар. Уру онтон ыла хирургический эрэ метод тоһулур буолар. Ол иһин дьэ хайдах гынан итини мүччү көтүөххэ сөбүй? Хайдах гынан оҕолорбутун, сиэннэрбитин итинтэн харыстыахпытын сөбүй диэҥҥэ биһи бүгүн ол темаҕа ордук тоҕоһулаан тохтуохпут. Ол инниттэн мин бу кыра сиэннэрбин аҕаллым. Кинилэр бу темаҕа республиканскай научно-практическай конференция кыттан бастаабыттара уонна миэстэлэспиттэрэ. Уонна хайыы-үйэ уже үһүс сылын бу мин айбыт оҥорбут снарядтарбынан бэйэлэрэ дьиэлэригэр дьарыктананнар сүрдээҕин улахан ситиһиилээхтэр. Уонна мин санаабар атын да оҕолорго эмиэ маннык туһалыаҕын сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу оҥоһуллубут снарядтар барыта обычно подручный материалтан дьиэ ахсын баар туох уонна ханнык баҕарар киһи ылыннаҕына кылгас кэм иһигэр оҥорон оҕолорун манна дьарыктыыр кыахтаах. Вот. Ону биһиги көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол инниттэн мин бүгүн биир маннык темаҕа тохтообутум. Сколиоз ыарыы биричиинэтэ наһаа элбэх. Кыайан эмтэниллибэт, кыайан туоратыллыбат. Туох да эрэйдээх ыарыы буолла. Аан дойду да үрдүнэн. Ол гынан баран бу кэнники кэмнэргэ чинчийээччилэр, учуонайдар ордук хото бу сколиоз биричиинэтинэн вестибулярнай аппарат буолар диэн түмүккэ кэлэн эрэллэр. Ол иһин мин бэйэм санаабыттан ордук чэбиэхэ кыаллар оҕуһа бу вестибулярнай аппараппытын үчүгэйдик сайыннардахпытына ханнык эмэ туоһана аҕалыахпытын сөп эбит. Биир көмөлөһөр ньыма быһыытынан барыаҕын сөп диэммит итини арыйда маннык чугастык ылсан дьарыктанан барбыппыт. Онно мин көрдөрүөхпүн баҕарабын бу бу тоноҕос туһунан ааспыт сырыыларга эмиэ көрдөттөөбүтүм. Кини икки сиринэн маннык өҕүллэр сирдээх изгиб диэн. Ол гынан баран кини аны ханнык эрэ биллибэт биричиинэлэринэн, элбэх биричиинэлэринэн эрийэ тардан кэбиһэр. Туора баран хаалар. Уонна туох иһин тохтообот. Ол ону дьэ хайдах ол туохтан барарый диэҥҥэ учуонайдар билигин аны бу вестибулярнай аппараакка тохтуур буоллулар. Вестибулярнай аппарат диэн буоллаҕына бу схемата бу көстөр, кулгааҕын иһигэр баар. Кини бу үс маннык полукругтаах. Бу үс круг буоллаҕына именно бу киһи били бу иһиггэ баар трехмерное измерение барыта вертикальное, фронтальное, горизонтальное. Бу коллежкалар оруобуна оннук тураллар. Киһи хайдык кыһыгар ердан ол дикки дьэ эргийэр. Иһигэр манна жидкость бар, уу бар, ол хаста эргийэр. Хайа диэки барабыт даҕаны. Уонна бу туохтар каналлар истэригэр кыра маннык волосоктар, кыра баттах курдуктар бааллар. Кинилэр нервнай окончаниелаахтар уонна кинилэр тутатына центральнай нервнай системаҕа сигнал, импульс тиэрдэллэр. Оччоҕуна центральнай нервнай систематтан сразу быччыҥнарга дьэ команда кэлэр. Маннык күн, инник күн диэн. Ол команда өскөтүн бу вестибулярный аппарат мөлтөхтүк үлэлиир буоллаҕына, һин билэргит булу, истэргит булу туох укачивание диэн. Массыынаны тулуйбат дьон бааллар, самолету тулуйбат дьон бааллар, хотулууллар, вот. Мэйиилэр эргийэр. Ол тоҕо диэҥҥэ бу иһин ааҕа уу эргийэр туохтара сыыһа команданы биэрэллэр. Это сыыһа булла да сөптөөх, ону биһиги бу туохпутун рецептэрдэрбитин дьарыктаабатах, эрчийбэтэх буоламмыт бытааннык үлэлииллэр, ону аһан даже иһит ылбаттар. Иннэ гынан мин хааман иһэн тохтоон хааллахпына бара турар курдук, эргийэн иһэн тохтоон хааллахпына мин эргийэ турарым курдук, эбэтэр мин тулам туора эргийэ турарым курдук бара турар. Ол иһин дьэ бу маны туохха дьарыктаатахха особенно бу оҕо саастарыттан саҕалыахха наада. Чэ Михаил Михайлович, оҕолорбутун ыҥырыахха дии. Манна кэлиҥ. Үчүгэй диэн буллана манна уже дьарыктанан барыҥ оҕолор. Бу оҕолор уже үс сылларын манан оонньууллар, оонньууллар диэххэ наада, дьарыктаналлар да буолбатах. Оонньуу курдук. Сайыны быһа кэлэр манна Бурдук оонньууллар, дьарыктаналлар. Онтуган иһин дьарык курдук буолла. Туһалаах дьарык. Эрчиллэр буоллахтар. Эрчиллэллэр. Аны көрөгү курдук кинилэр атаҕы ньаҕыллаллар көрдүгү. Именно сайыны быһа атаҕы ньаҕыллаллар. Вот. Ол тоҕо диэтэххэ били атахтарын рецепторы уонна били плоскостопияны утары туохтары үлэлииригэр уже сайдан киирэн барар. Вот. Аны дьэ бу манна бу балансидерга туран көрдөрүҥөрө ола. Айта олдан ыла манна тур, манна туран көрдөр. Ол дика хайыс. Ол дьонно дика хайын. Манна туран көрдөрүҥ эрэ. Бу балансирдарга турдаха, бу көрөҕүт, бу көрдөххө чэпчэки курдук. Ити гына манна тураары киннэхэ киһи үс күндэ кыйан турбат. Бөт төтө тобат төтө хайдах да киһи кыйан булбат. Аны туран биир уратыта диэн туох 15 эрэ сааһыгар диэри бу сайдар кыахтаах. 15 сааһыттан оҕону уже хайыннарарым адьас уустук эбит. Олор мин билин кырдьаҕас киһини аҕалан дьарыктаабытым даҕаны, ол 16 да оҕону дьарыктаабытым иһин биир курдук. Ол иһин олох кыра эрдэхтэриттэн онньуу курдук бурдук туохтарынан уже дьарыктаан барыахха наада. Бу күнүлэр онньууллар. Биһи күнүлэри ол биирдэ даҕаны дьарыктанным да диэбэппит, тахсан манныха чэйдэнним да диэбэппит, солото буҕайан. Аха, тоҕо диэтэххэ, бу маннык араас көрүҥүн айбытым. Холобура бу историческай диэн эмиэ боростуой мастан бу бу буллааны уустук, конечно, ити икки өттүгэр барар, манна туран көрдөрөр. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр ылаҥҥыт дьэ холобур ылыаххытын сөп буоллаҕа дии. Көрөҥҥүт. Бу манныгы Оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр көмө буолар буоллаҕа дии. Оҕолорун дьарыктаатыннар дии. Манна туран таһар. Бу буллана ыал ахсын бар манны көлүһэ тостара. Вот. Аны манныкка дьэ хайыырый кини. Манныкка буллана бу охтаарыгын даҕана былчыҥа үрдү моментан эригүрүддан биир өттө тардан биэр, таҥнан биэрэн. Ол түргэнник, ол реакцията түргэнник үлей. Былчыҥа хаста оҕоллет. Онтон ол хайдабатах булан күн үспэйдан эрегүрүйдабат ине охтааллар. Балар булла бу тураллар де. Вот. Хин тураллар. Оннук. О дьарыктаммыт буланнар. Вот. Ол иһин буллаһына дьэ маннык түбэлтэтигэр биллэн турар бу туохтара вестибулярный аппараттара балайда сайдан эрэр эбит диэн өйдүөххэ сөп. Уонна ону таһынан бу Вера холобура, частности Вера эти научно-практическай конференция кыттарыгар манна контроль диэни оҥорбутаны. Бу маннык дьарыктаан баран дьэ контролла хайдаҕа эбитий диэҥҥэ биһи контрольнай туохха бу холоро бу вертикальные столбы диэн оҥорбутум аны үрдүк метр уон үрдүктээх. Манна бастаан оҕолор куттанан тахсыбаттар этэ. Үрдүгэ бэттэр. Охтоору гинэллэр. Онто кэлин аны үөрэнэннэр. Олор үрдүнэн куоска курдук, тииҥ курдук көҥүл үһүрэкэлэ ойукалыыллар, үрдүө тахсан оонньууллар, аһыыллар, хайыыллар. Кутталларын аһарынар эбиттэр дии. Ура туохтары үчүгэйдик үлэлиир буолар. Уонна, конечно, били туох оҕуттахтарына аны тура. Аны биир кыра сиэннээхпин, ол кыра сиэнэ барахсан бастаан итохтор, бохтор дьэкини ытыыран айдаан этэ. Охтооллар. Онто кэлин бу дьарыктаммытын кэннэ киһибит аны бу эдьиийдэрин кытта тэҥҥэ кутуллар киһи буолан тут. Биирдэ дохтубат. Аны бу үрдүк байбы снарядтар бааллар де. Аны бу канат бар холор бу канатынан. Бу манна вообще уустук. Вот, оны билете вестибулярный аппараттар үһүөдэ сайды планнар Дьэ бирээмэ каната ходисарга майгынныр курдук хаамаллар, хиимэллэр, манна хайата хатаасталлар. Вот. Уонна биллэн турар боростой обычно это бу качеллар. Бу качел кини иннерка нер буду качайдыр. Уонна бу качел буланы үөһэ аллара качайдыр. Бу били вертикальный туохха бу. Бу көлүөлээх, манна эмиэ Харытаһыллар, уларытаһыллар гына оҥорбутум. Тоҕо диэтэххэ, оҕо бырахсан киһи баар эрэ иһигэр онньуруна билир. Бе улахаттары ханнары барааллахпына бэйэлэрэ буллайта иһийбэттэр. Бу туохтарын качелларын үппүтүнэ биһиэхэ гына биһэттэ онньууллар. Ону көрөллөр дохно дыктаттан онньууллар. Оҕо оннук буллаа диэн. Вот ити оннук гына портативный гына оҥорбутум. Уонна бу эмиэ Боростуой ити массыына көлөһөлөрүттэн маннык ыстаҥалаан били координациялара сайыннын диэн. Онно били вестибулярный аппараттар сайдыбыт оҕолор олох үөктэммэттэр. Уонна көлүһэ тымнаҕас. Ол иһин кинилэргэ атахтарын иҥэн эчэппэттэр. Бу булла били дьэ круговой туха эргиэригэр бу маннык дьэ специальный манна аны куоталаһаллар. Ким түргэнник хайылдьа Быыгар салҕан хаалаллар. Халхаллар. Чугаһаба булаллар. Оччоно дьэ күрэхтэһиннэр эбит. Дьэ күн манна уһуннук турар эбитий. Оны биир ки хотторор оччоно мин онну уһуннук турабын. Мин манна рекордсменмын. Мин онну үчүгэйбин диэн. Дьэ бары туох биир эмэ снарядтаах булаллар. Михаил Михайлович, биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт, онон күндү кэлээччилэр биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин биһиги рекламаҕа тахтыбыт. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэрии иккис түһүмэҕин көрөҕүт. Михаил Михайлович бэйэтин сиэннэрин аҕалан, Айтаны, Вераны манна эһиэхэ туһалаах сүбэлэри кэпсиир. Инньэ гына биһини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Онтон кэпсэтиибитин салгыыбыт. Баһаалыста, Михаил Михайлович. Биһи билигин аны бу снарядтарга хамнаныыны көрдөрдүбүт. Аны билигин анал манна туһалаах хамнаныылары хайдах оҥоруохха сөбүй диэнни Вералаах Айта көрдөрөргө көмөлөһүөхтэрэ. Кэрэ анна сатан көрдөрүҥэр. Так, хаддата. Так, арыйдата ичи. Так, ньээрим. Ханныгы оҥороотугутый Вера? Аха, так, дьээдим. Вот. Билигин дьэ бу атахпытын бурдук уурдубут. Вот. Эрийэ быраҕаллар да? Вот. Уонна бу өттүгүттэн бурдук, сиһиттэн бурдук анньылыр. Бу сиһин былчыҥнарын бу скелетный мускулатураны хамнатар, ууннарар, үлэлэтэр кини. Итигут онтон биирэ тирэр кидде. Вот. Төһөкөллөрүнэн санныгытын муостаттан араарбакка хайаатан оҥората уонна ити духа чэйдигит. Ити курдук хаста да тохтуруйан бэйэҕитигэр сөптөөх гына ороҥҥо даҕаны, муостаҕа даҕаны маннык оҥосто сылдьыаххытын сөп. Так, аны ханныгы көрдөрөҕүн, Вера көрдөрө дьэ. Эп, аны дьэ маннык баара эмиэ ороҥҥо сытаныра атах тобуккутун тобуккут үрдүрүрдүгүт уонна илигитинэн баттаатыгыт утаралаһар. Вот. Билигин, билигин. Вот утаралаһар баттаан турдан турар, баттаан баттаан тур. Вот. Утаран ньаһа тур, онтон выдох диэҥҥэ салгыы аллара баттаан биэриэхтээх. Вот. Дьэ, аны биир өттүгэр. Так, аматтан төһө барарынан бу диккилдер, онтон тутан турар. Уонна вдох оҥорон баран утаралаһар утара ньаатыр. Былчыҥҥытын күүрдэҕит, күүрдэҕит, кытаатыннараҕыт, онтон выдох диэҥҥэ салгыы быдыбат диэтэҕит. Эмиэ ууннараллар. Ууннаран биэрэр, ууннаран биэр. Ити пост изометрическая релаксация диэн былчыҥын аһа чүөрдүк сымнатар, хайа да көрүҥнээҕэр. Онтон хайдан оҥорор тигити? Так. Так. От итини оҥордубут, анатынан көрдөрө, били маннык илигитинэ. Так. Чээрэ, или илибит. Аны илибитин бурдук, бастаан бурдук холбоотубут. Онтон тоҥонохпутун холбоотубут. Уонна үөһэ тахсан иһэр. Бурдук бытааннык таҕыста, бурдук түһэрдэ. Вот. Уонна тоҥонохатынан иһир муостаҕа тиэрдэһэ тыраҕыт. Уонна илигитин оппут устунан ууран кэбиһэҕит. Аадьу диэ. Аадьу. Бытааннык. Бытааннык дэссе бурдук. Тоҥоноххутун холбоотугут. Бытааннык бытааннык. Дэссе аргаадык тааран диэн тааран диэн онтон түһэрдэ. Вот. Итин көрөргө чэпчэки курдук ол гынан наһаа ыарыылаах этэ. Ол иһин наһаа манны үлүһүйэн туох баар күүскүтүнэн ыарыыны тулуйа-тулуйа оҥоро сатаамаҥ этэ. Бу оҕолор имигэс буоланнар кинилэргэ ити чэпчэкитик бэриллэр. Оҥороору киннэхэ ити ин кэккэ маннык туохтарды мэһэйдэрдээх буолар. Дэстэ көрдөрүҥ эрэ. Так. Вот ити Маннык кыдьык аадьы хамсаныахха наада буолуо дии. Ити курдук. Так. Эмискэ буолбакка. Сыйбааты оҥордулар. Дьэ. Дьэ. Аны түөт атах булан турабыт. Оҕолорбутугар хайыахха ытыс түһэн бэлэхтиэххэ. Аны түөт атах булан туттубут. Дьэ, аны бу балаһынньаҕа аҥары илигиттэн бу үөһэ таһыран көрдөрөҕүт. Ити төһө тахсарынан. Уонна аргаады кыраты бу дахачыдыахатын сөп. Онтон биир өттүгэр көһүн. Во. Вот. Эмиэ ууннары. Ити грудной клетка былчыҥнарын, туохтары мөрөрөбөрүнэ былчыҥнары, сыыс былчыҥын барытын ууннарга аналлаах. Сөп. Ити. Так. Бу оҥорорго арыйда чэпчэки, аны тоҥоноххо турдубут. Арый бу маннык киннэҕэ уустугуран иһэр бу. Бу уже арый да уустугурар. Ити. Сөп. Оны ким төһө кыахтааҕынан төһө табылларынан бурдук барытын биирдэ оҥоро сатаамаҥ кыра-кыралаан бурдук төһө кыайыргатына маннык оҥоро хатылыы. Улахан дьон оҥорохторун сөп буолла. Сөп. Онтон дэссе кыаллар була дэссе түһүөххүтүнэ санныгытыгар тиийэ түстүгүт муостаҕа. Так, уонна ити курдук бу. Ити. Аны биир өттүгэр. Вот табаҕы бидикэргиэн биэрдэ. Уҥуоҕа суох курдук хамсаналлар үчүгэй. Вот. Те бу манныктары ороҥҥо даҕаны муостаҕа даҕаны дьиэҕитигэр ким баҕарар оҥостор кыахтаах. Бу сүрдээх ыарахан упражнениелар. Ити көрдөххө чэпчэки курдук. Турдубут эрэ. Аны туран эрэ көрдөрүҥ эрэ. А, чэ, инни кэлин көрдөрөхпүт. Аны так, чэ маннык. Аны билигин дьэ ытыспытын көрдүбүт, аҥара өттүгэр ытыспытын көрдүбүт. Так, аргаадык биирэ төрт төбөтө оннор диэн биэрдэ. Көрдүбүт, бу төбөтө хайдык эргиэрдэн ытыһа үөһэ хайаан биэрэр. Вот, төбөтө максимально быдык эргиэ наһаа ыарыылах. Ону эбэһэт ну туох бар күүскүтүн оҥоро сатаабат мөлтөх маннык мойдоох дьоннор ити наһаа ыарыылаах. Ону эрэннэн бэҕэтиэр өһөп эрэ гына оҥостуҥ. Онтон постепенно көнүөҕэ. Вот. Кыаххыт Ити баарынан көрдөххө дьэ. боростуой курдук. Бу наһаа сложный, наһаа уустук. Бу оҕолор булан чэпчэкитик оҥороллор. Сөп. Так, аны так илиибитин маннык бурдук сутуруктуу. Бурдук көрдүгүт бу илиигитин бэгэччэн бурдук түһэрдигит. Онтон көннөрдүбүт. Так, ытыспытын умса бастан, умса Онтон быддэргиттибит, илиибити кэннин дикилтибит, уонна аргаадык дьэ төттөрө аҕаллыбыт, ытыспытын умса уонна утуруктуу туттубут уонна бурдук токуруттубут. Бу мен наһаа ыарахат, наһаа ыарыылаах. Но ол гынан баран мен эбэһэт ити эрэтэбин, тоҕо диэтэххэ булгуччу манна оҥоруллуохтаах диэн буолбатах, бэйэҕитигэр сөптөөх гына оҥорун. Наһаа ол үлүһүйэ сатаамаҥ Кыраттан саҕалааҥҥыт кэлин манна тиийиэххит. Бастакыттан илдьэн оҥоро сатаамаҥ аһа. Сөп дьэ, бүгүн арааһа ити соппулуоҕа манна хамнаныылар. Аны дальто оҕолор манна Даста көрдөрүҥ бэһэ тонньаак. Бу буллаҕына да бу эмиэ борустой обычный мөһөччүк. Бу туох иһигэр кумах кумах куппуппут. Холор кумах манна куддаты тахсыбат гына. Вот. Уонна бу мөһөччүктэр үчүгэйдэрэ диэн буллаҕына сымнаҕастар уонна оҕолор оонньуулларыгар, ойуккалыылларыгар, координацияларыгар наһаа үчүгэй. Манна ойуккалаан көрдөрүҥэр оҕолор. Ээ, сөп сөп. Манна кылыйаллар даҕаны, куобахтыыллар даҕаны, ыстаҥалыыллар даҕаны. Манна тула хүрүккалаан көрдөрүҥэр. Чопчу итиннэ үктэнэн дьиэ. Аны бурдук тула хүүрэр буллахтарына көрдүгүт били вестибулярный аппарат эм эргийэн киирэн барар. О, манна мастах киһи эмиэ кэнникинэ туора сыыһа кэннэн киирэн барар. Ол мантыкына эмиэ дьарык отунан. Онньуу быһыгар дьарыктаналлар. Онтон кэлин арыйда баһылаатахтарына бу иккэрдин арастаһанньатын ыраатыннаран биэрэн иһэбит. Киһи ыстанан нэһиилэ тиийэр буолла. Уустугудан иһэбит. Элбэтэн иһэбит. Ити вот. Уонна бу буллаана биир үчүгэй диэн буллаана ааспыттарыга били офиснай үлэһиттэр устуулга олорон атахтарын маннык тымыран хам баттаанга биһэллэр онно поставка наада дибитим. Ол поставкаҕа бу наһаа үчүгэй. Бу маннык мешочектары бурдугулан биир ууран биэрэбит. Үрүт үрдүгэр ууран диэ. Бурдук, үрүт үрдүгэр биир да булуона, икки да булуона атах сыынньан үктэн олорор. Наһаа үчүгэй. Атаҕым массажтанар, наһаа приятный. Уонна главное били бу мантыгын тымырын хам баттыылар бак. Онон ити барытына туала. Быыгар буллаҕына оҕолорго биһи бурдук маннык көтөрдө манна хаамтара хүүрдэбит. Эмне билэр онно бителерин буллунна ди. Туһалаах баҕайы дии. Кылты хааман хааман көрдөрдүннэр эрэ дьэлэ. Түһэрбэккэ эрэ хайда хаамаҥ Оны бырагатта аны бу быкыра туохтар бааллар. Бу манныктар эмиэ бааллар. Маннык эмиэ элбэйте хорҕотун барытын кыайан аҕалбатыбыт. Манан эмиэ бу бырагаттаһан таннааттаһан эмиэ Э оонньууллар дьэ. туохтар реакциялара хайдар эмиэ туохтар үллэллэр. Чүй баҕайы туһалаах баҕайы үлэлэр дии. Эти мин сүбэм диэн бу биир дойдулаахтар бар туһалаах буоллун диэн баҕар ким эмэ манны ылынан оҕолоругар сиэннэригэр оҥостон оҕолорун манны доруобуйатын бөҕөргөтүө диэн саныыбын. Аны биир тугу этиэхпин баҕарабын бу атах сыынньах диигин. Тоҕо бу именно атах сыынньах дииллэр эбит. Мин оҕо эрдэхпиттэн истэбин. Кыдьаҕастан наар атах сыынньах иллэр буоллу диэччилэр. Уонна кыдьыкты кэпсээччилэр де. Уонна биһиги оҕо эрдэхпинэ өйдүүбүт оҕо диэн ынах ылгылыы баран бараммыт күһүн халлаан тымныйыаҕа диэри атахпыт тоҥон ынахыппыт ирэкэл атахпытын ире буоларбыт ээ. Ол онтуйбут наһаа туһалаабыт эбит. Тоҕо диэтэххэ бу атах тугар подошваты рецептордар терморецептордар наһарбахтар иннигинэн температураны центральная нервная система моментально регулирует иннигинэн ханныктан ити ылбычча тымныыга эҥин барыммаккын. Уонна самое главное диэн туох остеопороз диэн. Билигин дьэ наадбакка остеопорозта. Бу билиҥҥи ололүөт буолла, скорайдар олох толорулар. Онно биир ити скорайга үлэлиир коллегабыттан ыйыттахпына ити онно туу үксэ саастаах дьон ини диибин. Суох доҕор, эдэр дьоннор. Хайдах эдэр дьоннор? Во-первых, кыргыттар маннык үрдүк хобулукка илэллэр, шпилькаҕа диир. Хайдах тыырыктаах хобулуктар. Эдэр дьоннор эмиэ алдьаталлар. Ол эдэр дьоннор хобулуга да суох буоллар. Вот эдэр киһи тоҕо алдьатар? Тоҕо диэтэххэ кини билиҥҥи ити аныгы атах таҥаһа тугуй? Кроссовка, сымнаҕас подошвалаах, наһаа удобно, киһи сыппыдах, киһи көтөһүллүөх курдук. Ити биир өттүнэн үчүгэй. Иккис өттүнэн былаана бу сиргэ тургуйбат. Бу оҕолор билэн атаҕа хынньаҕа ыстаҥалаабыттары удар боҕутулаллар. Ол ыллахтарына организмын бэйэтэ бэйэрэ бу манна уҥуоҕа кытаатыннарыахха наада эбит. Наадалаах өттүктэрэ кальций онно тиийэн мунньуһуккун диэн дьэ мунньара мунньара аҕай. Иннигинэн илиитэ атаҕа бөҕө. Боксердары көрөҕүт? Это ол грушаны охсоллор дии. Охсоллор охсоллор лигиэллэр лигиэллэр иннигинэн футуруктара наһаа бөҕө кытаана. Кинилэр удаардарын Эрчиллэн эрчиллэн били эрчиллэн манна уҥуохтара кытаатар. Ол охсоллор кытаатар буллаҕынан кытаатар. Вот. Оттоку дьаҕас киһи Билэн саардым атахпын эчэтиэм иҥин диэн хэрэннэн наар аргаайда хаамар ол иһин ол кальцийын экономиялаан ылан мантан ылан быарыгар иллэн депонация мунньан баар кальцийы. Ону бэйэни аптекаттан атлаһаннараллар. Кальций тиийбэти. Дигинэ бэйбите баара. Вот, уонна астан, конечно. Онно кэмиэ. Дьэ, Михаил Михайлович, Айтаҕа, Вераҕа эмиэ махтаныаҕыҥ. Наһаа үчүгэй туһалаах сүбэлэри көрдөрдүлэр, кэпсээтилэр. Өссө даҕаны Михаил Михайловиһы биһиги студиябытыгар күүтэбит. Өссө ас, аспытын да эмиэ кэпсиэхпит көрөөччүлэрбитигэр. Онон дьэ, күндү көрөөччү биһини кытта бииргэ буолаҕыт. Реклама тохтубут. Олоҕум миэнэ умсун аллайан, артыктан тэйэр ахсым балаҕан, ыллыкка хаалар оҕор харабон олохтон. Сиргэ сэнэрбэр, хаарга хааларбар, быстан хааларбар, ойдон сүтэрбэр, аспыт алҕастар көлмөх буолаллар олохпор. Көтөр кыл буолбатахпын Мен киһи оҕотобун Мен халбат тоспот бастарбын Кэмсиммэппин умнубуппун оһорбуппун Киһи буоларбар күүс-көмө буолар Айылҕатыырын ийэ сир көрөр Сулбун сырдатар түүҥҥү ыйдаҥа олохпут Дьон саҥарара киһи күлэрэ Тэптэрэн биэрэр үөһэттэн баттыыр Уостан сүтэрбэр көнө суол буолар олохпут Мен көтөр кыл буолбатахпын Мен киһи оҕотобун Мен халбан Господь бастарбын Кэмсиммэппин умнубуппун оһорбуппун Көтөр кыл буолбатахпын Мен киһи оҕотобун Мен халбан Господь бастарбын Кэмсиммэппин умнубуппун оһорбуппун Мен көтөр кыл буолбатахпын Мен университет иһинэн үлэлиир инфраструктурнай технологическай колледж устудьуоннар ыалдьыттыыллар. Билигин биһиги Саха саарыннара ансаамбыл толоруутугар Олоҕум миэнэ диэн Лэгэнтэй тылыгар уонна мелодиятыгар ырыаны иһиттибит. Махтал буоллун оҕолорбутугар. Дьэ, ыалдьыттары кытта билсэбит. Татьяна Михайловна Еремеева Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир инфраструктурно-технологическай колледж устудьуоннар олорор уопсайдарын старшай администратора иитээччитэ буолар. Саха Республикатын ыччат бэлиитикэтин туйгуна Дарья Петровна Лаврова, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үп-экономика институтун старшай преподавателэ, Саҥа Республикатын Саха Республикатын культуратын уонна ыччат бэлиитикэтин туйгуна уонна бука бары биһиги ытыктыыр, сүгүрүйэр, таптыыр ырыаһыппыт. Итиһассарданан, дьэ Татьяна Михайловна дьэ буойан бэйэҥ үлэлиир үөрэҕин кыһатын туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатаргар көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн ата колледж туһунан кылгастык кэпсиир буоллаххына маннык. 1968 сыллаахха 14 номердаах профессиональнай техническай лицей диэн тутуу идэлээччилэрин иитэн, үөрэтэн таһаарарга аан бастаан аанын арыйбыт. Онтон 1992 сыллаахха начальнай уонна орто үөрэх кыһата буолан колледж буолар эбит. Онтон кэлин 2000 сыллаахха Саха Республикатын президенин уурааҕынан Михаил Ефимович Николаев Бу колледж базатыгар Дьокуускайдааҕы государственнай инженерно-технический институт диэн норуокка этэллэринэн ЕГИТИ диэн үрдүк үөрэх кыһата буолар. Манна начальнай, орто, үрдүк үөрэххэ үөрэтэллэр. Аныгылыы эттэххэ многоуровневай диэн. Эптэ ол аата бу оҕо тохсус класс кэнниттэн үөрэххэ киирэр, сити-хоту аттестатын ылар, начальнай дипломун ылар, онтон орто үөрэх дипломун ылар, онтон үрдүк үөрэх. Ити биир үөрэх Аха, биир сиргэ хэп. Инник гынаннар аҕыс-тоҕус сыл олорон бүтэрэллэр. Аха. Очох оҕолоргут кэриэтэ буолаллар эбит. Аха, оттон кинилэр студеннарбыт диэбэппит, оҕолорбут диэн ааттыыбыт. Онтон 2011 сыллаахха Российскай Федерация үөрэҕириитин уонна наукатын уурааҕынан бу Дьокуускайдааҕы инженерно-техническэй институт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка холбоһон технологический институт диэн буолар. Кэлин 2017 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн бэйэтэ хаалан колледж инфраструктурных технологий диэн буолар. Манна федеральнай, профессиональнай, орто үөрэх стандартыгар эппиэттиир, үрдүк таһымнаах, мобильнай, техническэй кадрдары үөрэтэн таһаараллар. Директорынан үлэлиир Бессмертный Алексей Михайлович диэн. Бу манна отон үксэ Билиҥҥи туругунан сэттэ анал орто үөрэххэ үөрэтэллэр. Үксэ ити программирование диэн уонна үксэ ити туох тутуу идэлээн идэтигэр үөрэтэн таһаараллар. Дьэ кылгастык кэпсээтэххэ итинник колледж. Онтон студеннарбыт олорор условиялара олорор ханна олороллорун кылгастык кэпсиир буоллахха студеннарбыт биһиэннэрэ хайа кыалларынан уопсайынан хааччылаллар. Уонна урукку кэмҥэ бу аҕыйах сыллааҕыта дылы кыыс уол диэн арааран олордор этибит. Манна гендернэй иитии сылдьар. Оҕолорбут төһө даҕаны бу техническэй үөрэхтээх буолаллар, олус талааннаахтар, Ырыаҕа да ырыаҕа үҥкүүгэ олус ыстаҕастар. Дьэ, онтон биһиги Татьяна Михайловна кэпсэтиэхпит дии. Ити ансамблбыт ийин туһунан. Дьэ, Дарья көһөбүт, эн дьэ бэйэҥ бу үөрэммит кэмҥин ахтан санаан аастахха, баһаалыста. Мин 2001 сыллаахха бу орто халааҕа киирбитим. Оччолорго маркетинг диэн иһин оччо-бачча дьоҥҥо иһиллибэт да биллибэт этэ. Ону биһигини үөрэппит учууталбыт Надежда Андреевна Попова биһиэхэ ЕГТИга маркетинг диэн хаҥа идэ арылынна диэбитэ. Ону биһи аата үчүгэйин иин диэн ааппыт. Туох эбитэ буоллар, тугу үөрэтэллэрин, туох буоларбытын, ким буоларбытын билбэккэ эбитэр. Ээ, барар буллахпыт диэн бараммыт. Бииргэ үөрэммит, улааппыт оҕолорбун кытта үһүө буламмыт Күргүөмүнэн. Ол группаҕа киирэн туттарсаммыт үөрэммиппит. Икки сыллаах үөрэх этэ. Онуттан бу Татьяна Михайловна эппитин курдук биһиэнэ многоуровневой была ди. Бүтэрэн бараммыт сразу үрдүк үөрэххэ заочно ол же идэбитинэн халқы үөрэнэн. Оттон хас 2008 сыллаахха биирдэ бүтэрбитим ЕГТ-бын. Холобура, хэтте хылы быһа үөрэнним. Хэтте хылы быһа диэн. Ону ол тухарыттан студент студенны дьаммыт кыдьык уопсайга кыргыттар уолаттар диэн туспа олорор этибит. Үчүгэй баайыта эмиэ интэриэһинэй курдук этэ били холобура четверг аайы уборка эм буоллаҕына уолаттар киирэн биһи хоспутун бэрэбиэккэлииллэр. Аны дьуһурство Онтон биһи уопсайбы холоро уоттар киирэн бэрибэккэлибит. Оннук иһин интэриэһинэй баайда холоро. Студенческай олоҕу үчүгэйдик биллэххитчи. Оо, үчүгэй булла ди. Барытын ситиһэн, наһаа хаамай сырдык туох диэн буолар били. Киһим нуллубат сыллара дьэ бу студенный дьан барда. Хаамай интэриэһинэй, үөрүүлээх, көтүүлээх кэмнэрбит онно ааспыттара. Оннуттан бэйэбит үҥкүүлүүр этибит, оччолорго же ситим ансамблга үөрэ-көтө үҥкүүлүүр этибит, оҕолорбутун кытта бары бииргэ алтыһар этибит, үксэ дэриэбинэ оҕолор этибит группабытыгар, куораттан куораттан үс түөтигинэр оҕо баар этэ. Ол иһин бары уопсайдарынан олоробут, оннук же ол бары ситимнээхтик сылдьаммыт кэлэри барары барытын бииргэ успейдыыр этибит. Оннуттан устунаммын үлэлии хаалбытым онно. Воспитательнай отделга бастаан репетитор этим, онтон секретарь буолбутум. Оччолорго Татьяна Михайловна миигин наһаа да поддержкалыыр этэ. Били оҕо оҕо курдук им бир били табыллыбатыттан хомойоҥҥун ытыыгын иин буллаа дии. Ону кэлэн наһаа дьүөгэлии наар били Даша маны тууйдаххына онто өссө шөйкэлиэҕэ диир этэ. Ону харах уутун хаттан кэбиһэн кэбиһэ үлэлээ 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 үлэлээ. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар элбэх элбэх араас түгэн ааспыта. Инньэ гынан онтон методист буолбутум, инник кыра-кыралаан үрдээн-үрдээн онтон идэбин үрдүк үөрэхпин бүтэрэн бараммын уже учууталлыахпын наада эбит диэммин учуутал халаатыгар киирбитим. Онно 2008 сылтан уже боруобалаан барбытым. Онтон 2011 сыллаахха бу финансово-экономическайга 2011 сылга финансовыйга көһөрбүттэрэ. Ол уже кафедра маркетинга и экономики диэн тутуспутунан бары коллегаларбыт кытта көһөн хаалбыппыт. Онуттан студеннаан бүтэн бараммын үлэһит курдук эмиэ уопсайга олорбутум. Онон биһиги строители 8 дробь 2 диэн дьиэбит олох бары улахан дьиэ кэргэн курдук тутуспутунан, бэйэ-бэйэбитин өйөспүтүнэн, кыра уол уоллаах эрэтим буллаа дии. Биир оҕолоохпун, кэргэним суох этэ оччолорго. Ол иһин бу холоро оҕоҕун оҕотохтуу куоракка квартира халларыма кыайан барбаккын булла. Манна биһи оҕолорбут десаа курдук били бэйэлэрэ киһи оонньууллар, сүүрэллэр, көтөллөр. Туох баар этээһи биигин ылан кэлэллэр. Дьоҥҥор хааллара курдук хааллараҕын э буну. Ити түгэр үчүгэй баай этэ холобура. Оҕом улаатарыгар даҕаны бэйэм сайдарбар даҕаны хин биредер киһи сразу үрдүк хамнастаммат. Хасатын киһээҥҥи үллээтэххин эрэ ситиһии кэлэр да холобура дьэ кыдьык үчүгэй үлэһит эбит диэн анабылылаары холобура хайҕанаары да өрбөх баайын үлэлиир этибит. Ол иһин ити ыарахан бириэмэбэр холобура чэпчэкитик баайдык ааспытыттан үөрэбин эрэ. Оннуттан Онно. Ой, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй истиҥ баҕайы кэпсээни иһиттим. Дьэ бу курдук Дашаҕа өссө даҕаны ситиһиилэри, тахсыыны, олох та чаҕылхай түгэннэри баҕарабын. Оо, махтанабын. Билигин биһиги реклама арахсыбыт. Чээн, сиэним кэллэ. Күндү көрөөччүлэр, сиэним кэллэ диэн түһүмэххэ биһиэхэ инфраструктурнай технологическай колледж үһүс курсун студиона Вася Протопопов ыалдьыттыыр. Дьэ, Вася оҕо сылдьан эн тугунан дьарыктанар этигиний? Так, үтүө күнүнэн мин оҕо сылдьан араас кружоктарга сылдьар этим. Ол курдук Долун образцовой үҥкүү ансамбла дьарыктаммытым. Онно сылдьан элбэххэ үөрэммитим, элбэх сири-дойдуну көрбүтүм. Ол курдук Америка, Китай, Москва, Питер, Владивосток курдук куораттары кэрийбитим. Араас, араас конкурстарга кыттан ситиһиилээхтик Гран-при, лауреат, дипломант буолар этибит. Ол үрдүнэн мода театры сылдьыбытым. Онно эмиэ араас конкурстарга кыттан ситиһиилээх этибит. Өссө эбии музыкальнай школа үөрэммитим. Вокал кылааһын бүтэрбитим. Лира, Лира ансамблга элбэх ситиилэрдээтибит. Оскуола үөрэнэ дьон военно-патриотическай клуб Палайма дьарыктаммытым. Сылын аайы Сылын аайы ыытыллар Снежный бас күрэхтэргэ бастакы миэстэни ыламмыт Всероссийскай Победа диэн күрэххэ Севастополь куоракка ыытыллыбыта. Онно бараммыт Саха сирин чиэһин көмүскээбиппит. Онтон Кэнники сылларга мас тардыытынан дьарыктаммытым. Улуус, республика призера чемпиона буолабын. Онтон бу стадионну кэлэн бараммын, иллэҥ кэммэр Мас тардыһыынан дьарыктанабын. Онно бу иитээччибит, тэрийбит саха саарыннара ансаамбыллары дьарыктанабын. Араас конкурстарга, аамал концерттарга кыттыыны ылабыт. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ бу курдук махтал буоллун кэпсээниҥ иһин уонна куруук ити курдук үөрэ-көтө ситиһиилээх буоларгар баҕарабыт. Дьэ Татьяна Михайловна, дьэ бу оҕолору холобура иитиигэ кинилэр ситиһиилээх буолалларын туһугар эн туох болҕомто туохха уураҕыный? Оттон болҕомтобун уурабын кинилэр бары өттүттэн сайдыылаах буолалларыгар. Бу холобура күннээҕи биһиги режимытыттан саҕалаан, күннээҕи дьиэбитин-уоппутун хомунарбыт, аспытын астанарбыт, туох баар сатабылларбытын, кыахтарбытын, дьулуурдарын барытын ууралларыгар. Уонна бэйэ-бэйэни кытары доҕордоһуу сыһыаны, биир дьиэ кэргэн буолууну уонна үлэҕэ, үлэни таптыырга, үлэни өрө тутарга онно дьулуһабын. Аха, дьэ уонна олорбутун кытта билсиэххэйин дии. Үтүө күнүнэн мин аатым Николаев Михаил диэн Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Үһүс курска строитель идэтигэр үөрэнэбин. Здраволорун, мен Алексей Павел диэммин, Чурапчыта сылдьабын, выпускникпын, сварочный производством бүтэрбитим. Билим ба үрдүк үөрэххэ СУФУга нефтегазовое дело диэҥҥэ бастыгы көрүнэ дьон. Здраволорун, мин Ермолаев Виталий диэммин, Чурапчы Чапратта сылдьабын. Бу мин эмиэ выпускникпын. Бу технологическай институтка сети связи система коммутации диэн специальностька үөрэнэ сылдьаммын Институт математики и информатики диэҥҥэ көспүтүм. Таралларын мин аатым Лукин Андрей диэн, Монтараллыбытта сылдьабын. Үһүс курска программистка үөрэнэбин. Үтүө күннэр күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Иванов Илья. Бүлүү улууһун Чүмэкэ нэһилиэгиттэн сылдьабын. Билигин мин иккис курс связист үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Здороволорун, мин аатым Хэмэнэп Ньургун диэн, Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгиттэн сылдьабын. Техник строителя 2010 сылга бүтэрбитим. Билигин үрдэтинэ сылдьабын идэбинэн. Дьэ, махтал буоллун оҕолорбутун кытта билистибит, дьонноро, чугас дьонноро көрөннөр төһө эрэ үөрбүттэрэ буолуой. Онон дьэ бу ансамбл туһунан саха саарыннара диэн үчүгэй баартаах үчүгэй баарыаны бэлэхтээбиттэрэ. Дьэ эрэ ол туһунан баһаалыста бэйэ кэпсээ эрэ, Татьяна Михайловна. Бу саха саарыннара диэн ансамблбыт бу кэнники сылларга тэрийбиппит. Онтон уже бу номнуо үс оҕото биһи үөрэхпити колледжпытын уже бүтэрбиттэрэ. Ол да буоллар билин тэҥэ ыллыы сылдьабыт кыста бары. Аан бастаан биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка сыл ахсын ректорский смотр диэн буолар күрэх. Ол онно сүрдээх ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Ол онтон барыта хаҕаламмыта. Оҕолор бэйэлэрэ олус талааннаах оҕолор. Били талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэр дии. Бу вокальный ансамблга дьарыктанар оҕолор үөрэхтэригэр ситиһиилээхтик үөрэнэллэр. Араас аан дойдутааҕы олимпиадаларга, күрэхтэргэ барытыгар кытталлар ити үөрэхтэрин өттүнэн. Спорт өттүгэр аха профессиональнай да өттүгэр ситиһиилэрдээхтэр элбэх. Онон били иитээччи киһи быһыытынан ыарырхаппаккын бу уолаттаргыты алтыһарга. Суох, мин Онно Кыргыттар туспа буоллахтара дии. Эн була именно бу уопсайдарыгар. 19 сылы бу уолаттары кытары үлэлээн кэллим. Тугу наачуй 19 сыл. Ыарахаттары көрсүбэппин тоҕо диэтэххинэ биһи бэйэ-бэйэбитин иитиһэбит. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт. Ол иһин оннук ыарахаттар көстүбэт уолаттарга. Оттон Дарьян бэйэҥ санааҕын тугу этиэххин сөбүй? Ой, мин бу Татьяна Михайловна үлэтин көрдөхпүнэ, дьиҥинэн кыайар эрэ киһи кыайар үлэтэ. Уолаттарын аны били араас дэриэбинэттэн араас кыһалҕалаах оҕолор кэлэллэр буллаа дии. Уопсайга киирэргэ эмиэ ыарахан оҕус ээ. Именно балаһыанньаҕынан ыарахан буллаҕына элбэх оҕолоох ыал, тулаайах, имбэлиитэх олоро. Инник оҕолору кытта биир өйөбүлгэ биир дьиэ кэргэн курдук сомоҕолоон илдьэ сылдьара наһаа үчүгэй. Онно традиционнай бэйэтэ мероприятиелардаах, олоро биһи студеннар күннэрэ кэлэммит оҕолору кытта кэпсэтии, чаепитие им булааччы. Чөй баайтык оҕолор гитаранан оонньоон, ыллаан, туойан. Хаддары даже төрөөбүт күннэрэ да интириэһинэй баайтык ааһаллар барыта һэ. Хаддары биир дьиэ кэргэн буолар, онно бу Татьяна Михайловна наһаа убаастыыллара, сыаналыыллара көстөр. Сыһыаннарыгар даҕаны хаһан даҕаны Курубайдаабыт тоҕо диэн суох. Оны бэйэтэ уопсайын уопсайынан бэйэтин дьиэтин курдук тутан сылдьар. Түүннэри күннэри үлэлиир төрүт даҕаны инник бэйэтин бэриниилээхтик үлэлиир киһи көрсөрүк холоро дии именно студеннар кытта уолаттар кытта. Үлээн үлэтэ бутай элбэх буллаа дии. Барытын биир тыынынан бу оҕолору кытта оҕо буолан тэҥҥэ өрө көтөҕүүлээхтик илдьэ сылдьарын аһачы. Наһаа үчүгэй дии. Ото Татьяна Михайловна эн буоллаҕына бу оҕолор төрөппүттэрин кытта иһин чугас дьоннорун кытта алтыһар буоллаҕын дии. Төрөппүттэрбин кытары сибээс баар. Ол гынан баран күн аайы биһи кэсэппэтэрбит даҕаны кинилэр ыраах олороллор. Но кинилэр иһин бир миэхэ ханааларынан чугас бааллар. Мин төрөппүттэрим түгэнинэн туһанаммын хэп. Мин бу оҕолорум төрөппүттэригэр истин иһирэх махтал тыллары этиэхпин баҕарабын хөп. Маннык оҕолору иитэн, үөрэтэн таһаарбыттарыгар, кэрэни кэрэхсииллэригэр, үтүөнү түстүүллэрин Мин төрөппүттэрим курдук дьон хороҕор хуох курдук хананабын. Күндээчи төрөппүттэрдээхпин. Ону итиннэ өссө бии этиэхпин баҕарабын. Бу үөрэнэн да бүтэн бардахтарына иһин биир билин уже улахан үлэһит дьоннор. Кинилэр ол оҕолору кытары билсэрбин ааһан ол төрө ол кинилэр төрөппүттэрин кытары билиҥҥээҥли билсиһэ сылдьабыт. Ол курдук була быйыл Истиҥ кэпсээҥҥит иһин эһиэхэ махтал. Наһаа үчүгэй оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Өссө даҕаны биһи студиябытыгар кэлэҥҥит кэпсии, сэһэргии туруоххут диэн эрэнэбин. Билигин биһиги ааспыт кэм ахтылҕана диэн рубрикаҕа көһөбүт. Моисей Ефимов тылыгар Татьяна Еремеева, Дарья Лаврова толорууларыгар Төгүрүк алааскынын тапта диэн ырыаны истиэххин. Күндү көрөөччүлэр, тэҥҥэ эрэ сылдьыҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.